Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A Sranan delegasia ondro tiri fu presidenti Chandrikapersad Santokhi di de na Sneiskondre no ya so, kisi wan waran kon na ini di den fu siti a foto Dalian di na wan prenspari lampe foto na ini a kontren fu Liaoning. Fu 14 go miti 15 april di psa de, dan a delegasia disi ben drape. A lanti fu a foto disi kari den wan switi kon na ini. A fisiti di presidenti Chandrikapersad Santokhi fisiti Sneiskondre hari wan lo sma fu leri sabi moro fu Sranan. Owktu nyunsuman na ini China ben de leki mira a tapu a tori disi. Fosi presidenti Chandrikapersad Santokhi lusu kmopo na ini a ede foto fu Sneiskondre Beijing, dan bun furu isri a kisi na en mofo pe a taki nanga nyunsuman. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nanga nen abra a fisiti di a fisiti a kondre disi. Ogratiwan di e broko oso nanga owktu fon sma, a tori disi kon furu. Ministri Krishna Mathura fu Srudati Afersi taki a sa kraka a ministeria fu Skowtu Afersi yepi den fu sorgu taki moro sma de na strati di e yepi luku san e psa, so meki a ograti du kan saka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.